Қадірлі көрермендеріміз, бүгін әмде бірқанш күндің бұян әммалдағы мәлім дүнияның әрқайсы жайлардегі қайырымдашырымызды найты бір арам қылған Түркиядегі шу зиннәт күл мәселесімен партылған бір іш, іштимай ұшыр бастырды найты жидді бір шекілді ғол-ғол бұл өтуді. Бұл мәселіні чөр деген алда, пақат бұл әм әмес, әлбәтті башты бұны тоқтылыш білен бірге, Түркиядегі нұрғын мұхажир қайырымдашырымыздың ке, Нұрғын мәселелері хақыда жәмиеттің ке қандақ бағалетлерін әйліп беру атқалықы, қандақ халықыды іш чарлары чықырып атқалықы хақыда. Тәпсейлі тоқтылымыз, үрмәтікі дәйтілләжім мүшәдім машап кірсек. Әмді мәлім, бірқанш күндің бен бұл зиннәт күл мәселесі отырға чыққан дейкен Нұрғын пұрсет бәресілі ағызық кәгені іштимай үшір басылырды. Нұрғын жалған еңідің түнігін бүгін құрылып қалған есапла білім мұ? Шамал чықырып қылып атуды, бұл мәселіні баштың ақыр әң баштың татып, тәқіп қылып келіп атуды. Мүшәді мәшеп кірсек, бұл вәқа хаққыда зіннәт күл мәселісті қандақ қадамына бесілді жәмейет әріп әдін, мүшәді мәшеп кірсек. Бисмиллахи рахмани рахим. Біз башта бүтін халқымыз білен бірге, бұл мәселді ке, көңіліміздің ке, нақыдыр ерім болғалдық, ренжиді болғалдық, жүркіміздің ярланғалдықыны пайлышын істеймін. Бұл мәселін мен 15 күнге біраз өтіп, бағылап өтімін. Бұл Түркияды мүші ақырқы вақтылада сайламден кейін, мүші мұхажирлағы ниспетен бір дүшменлік толқыны қозғылып кетіп, Әмі сүрияліклерінің тұтуш ішлері тоғырысыды ке баянатла, Шарқи Түркістанлық мұхажирлар ішеді мұ жық сарасим ератті. Мана мүшіндағы мұхажирлің қайтырымыз, үрттішіғы елді өтіміз деген кепілі болу өтіпті. Деп деген іштимай ұшырларда, ғұрыпларда, әтті бізге тілпон қылып, келіп соғалы ба, қында қыламыз, бізге ұйғырлағы Бұнда бір бейтті, мен бұнда бір суалға бір суал білен жауап қылайымды. Мен бір жәмиет, Шарқи Түркістан давасыны үліп маңадыған. Бұ даваның ішіде халықның мәнфәті, даваның өзінің ке үкселіші қатарлық, әмін әсін өзгіші қалуды, біз ашында қараймыз. Бір дава әдімі, дава гер, мен өземінен лидер деп, еч бір заман деп бақмадым. Ама бір мәсуліет бабыдың өліп әйтқанда бір жәмиетінің мәсулі рейсі бұла сүптін білін. Шында бір халқым бір тәхдетке дүшкеген жағда. Бір әндіше, қорқу, сарасимеге дүшкеліп, милетіміздің ішіде бір қорқу пайда болып, ғылғылы пайда болған жағда. Бір мәсул болған, лидер болған адам неміш қылыш керек. Мен бұны бір сорай. Бұны башқыламы немелер өлін, анализлер өлін яссы бұлды бұты құрыста. Яны бір лидер неміш қылыш керек. Мен өзімді ұстағыпырлай, бір лидер демеймін. Кішілі лидерлік таштатыша керкетіп қапты. Мен бір мәсулейт, маңа бір мәсулейт, қарындашларым, менің сәбдашларым, маңа бір мәсулейт жүкледі. Мен бұл мәсулейтінің дайырысыны кен айтып, милетке қызмет қылышыны алым шымыл қылып, кен дайырлық, Бұның ішіде мен неміш қылышым керек деген жағда. Менің түшенгенім түнші қылып, мен бұл халқымды қатыржем қылышым керек деген әскалламы келді. Яны бұл ақ, бұл қатыржем қылыш ноқтысы кәсек, мен дәулет емес. Бір ижраатқы қаршы, бір тәхдетке қаршы дәулет күші дек бір нәсігі мен әскери күш, сияси ижраат күші ең бізді. Біз бір жәмиет, әмәуи тәшкілат. Құрылымыз ең Әскерлеріміз ең, сақчысы ең. Мұңлағы әгеш күші, маңа әз, мен маңа лидерім, рәбірім, рейсім деп білді, ұндағы бір әнәсі ең. Мені өз мұңлағы әдем сайлап сізіні мұшу мәртібеге келдіқ бір қызмет қының деген әмес. Менің әтрапымда сақчы қоғдап маңмайды, мен елғыз маңдыған әдем көчеді. Бұндағы бір әдем Бұл милетімдеге мен қызмет қылышым керек деп, бұл жүкіне өзім жүкледім. Мен 7 ешімді, мен Пакистанды оқыған, 7 ешімді құмда өй есап ойнаватқан вақтымда, біз тұрып құмны чөөтіп, қоламны топыны қиқы өтіп тұрып,
Şer dava desi çoğunlarımızın kendinin cin elki, pida bolsun, canımız deydiğin elki. Marşını okup küçükimizin aşında çoğun olgan bir adam ben. Biz bu, biz yolumuzda üzümüz içip bir dava ger bulup bana bir gün geçe hizmetini üzümüz izlep, hizmetini üzümüz tepip mangan edem. Bunda boğandıkken men bu süpettiki bir adam ne mi kılış gerek zaten halkı için? Halkın korktu. Halkının içi de sarasim payda oldu. Seli ütemi, tutup ekitemi diyen gelgen çağda minanki kulamdın kildiğen imkaniyetinin hemen seferberi kılışka men Allah'ını aldım cevapkar, halkını aldım cevapkar. Vicdanım aldı da, üzerime eylek kaylığında. Üzerime aldı da cevapkar. Hem de şu haberle Türkiye'de yayılgandınken birkaç kerindişimizle, tutulgan kerindişimizle bir tebligat deydu. Bir ilki haberlendir sizden ikametiniz red kılındı. Uzun dönem ikametiniz red kılındı. Siz 10 gün içinde mahkemeye itiraz bildireleysiniz. Degen bazılarının hedefinde sınır dışı kararı degen yani Türkiye'den çıktış hükümnamesi de bu. Bunda hedefle birkaç kardeşimizin kolu tek geldik için bana ne kardeşimiz geldi. Ve hatta bugünkü kuçularda şu meselini gün tertipke ekilip içtimai uçurlarda takıtı otkan inilerimiz var. Bunların meselesini ben öz kolam bilen göç idarası verip ben Muş'a hedefini köküstüp köyden uzmanı dep dedim. Benim aldığımda çakırtıp mesulünü mağnime digendikken bunların biz bir yerine sınır dışı kıyığını kopmadık. Bu umumizlik çetelliklerine tüzgen bir kanun. Bir çetelliklerine kanun dairesi de ikamet bir işe ehl olmayacak da bu kişinin Türkiye'ni terk etişki buyurduğun bir optimatik bir karar. Ama bunun adı Şerqi Türkistanlıkla müstesna. Bunlara uzun dönem ikamet verilmeydi. Bunlara kum kapağı verip üyede uluslararası koruma dedi. Halkara kovdunuş demesine iltimas kıldı dedi. Diyenlik için bu geple yanıla köplep bu bir iki gün içinde kendi yiyilip hem edem özünün kulak yegen şu hetini hatta bazı gizitler mi onu çıkagallık için biz derhal köç idaresi genel müdürü bilen, müdür yardımcıları bilen, İstanbul İl Müdürlükleri bilen Allah kılıp bu nimi gep. Yani Türkistanlıklar müşünde sarasimige halkımızın ait perişan bab gitti. Bu ne mehval desem, yak Hidayet Bey, hatırlayacağım bunu, Türkistanlık üstünde onda bir ehval yok dedi. Yak mana dep, ben torda takılgan muşu, elki, hetni, tebligatını köküstüp köydünüz mü, benim sizden, idaranızdan kıpkın kat. Digendikin, yak onda neyse emez, biz Uygurlar alaydı, hutrişba, herkes onda emez desem o. Biz şu günü keşte, bir yerde bu minister yardımcısının ki, içki işler minister yardımcısının ki, göç idaresi genel müdürü, göç idaresi muavin genel müdürünün ki, bir toyda buldukallığın haberini tefif kılıp, Atayit'in biz toyga, bizden hiç kıymadan diye. Atayit'in şu yerine muş meselini hel kılımız deyip, bizden peşkadem cemaat erbaplarımızın çoğunlarımızın yenimiz kılıp, şu yerine bağdık. Bu minin kılalaydığını izlep tipip, ben şu adamlarını nerede tapamayan deyip şunu tipip, telefonda yetmeyi kanaatlilerlik cevap alamakalıkım için ben aşı yüzümüzden peşkadem ustazımızla yenimge yanı bir içki kardeşimizle ilip ben şunu da jerakaya gibirip şu toyda şu adamını taptım. Tipip görüşüp hem adam dakıdım bak çile oturdu toy olu oturdu bizden derdimiz ah halkımızın ki korkunçlu götürmüş. Ve kilip Mandamında ehval. Manadı biz milletimizi sakinleştirdiğin, konuların teskin tapıdığın, muşu tehdit ki garantörlük verdiğin bir kanaatlerlik bir açıklama, bir emir bekleyimiz dedik. Digenlikin dedi ki, Hidayet Bey siz üçünün yağı biz ulan yazışkan yağı bakan beyi iletip, bakanlıkta bugün toplantı kıldık dedi bakan ulan. Bakan ulan toplantı oldu, genel müdür ve bakan yardımcısı, dinki davetkan gibi abi. Dedi ki, Hidayet Bey, halkınız müsterih olsun dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin Uygurluğa karşı bir alaydı sistemlik onda tutup yandırıp itiş dediğin bir politikası yok. Hatta hazır Suriyeliklerini biz toplavatımız dedi. Maşini maşinde İstanbul'da kayıtı bulmadan Hatay veya başka yerde kayıtları bulup İstanbul'a kilo bakan bütün Suriyeliklerini toplap maşini kıyasıp yollatımız dedi.
Ama Şarkı Türkistanlılıkla nispeten biz talimat verdik sakçılığa dedi. Yani ben Doğu Türkistanlıyım dese koyup durdu dedi. Hatırcan olsun siz bunu milletinizin iletin dedi. Hem de benim ikinci vazifem neymiş kardeşim gerek? Ben halkım tehdit iskildi, perişan olup hem de benim şikimle kalktı. Ben sizce ne varay? Ben şu devlet ki var mı? Siz rast tutamsınız bizni. Rast kaytırıp emek için mi? Dedim. Buna değiş benim vazifem mi emez mi? Evet. Ben bu vazifeni adakıp demem mi? Digenlerim göküre. Kıldım mı, kılmadım mı? Kıldım. Şimdi. Ben bir cevap aldım. Bu ağan cevabını milletim ki yetkizişim gerek mi? Yetkizmez kim gerek mi? Ben bunu milletim ki şu kitisi haber kıldım. Gruplar daha kaldı. Gruplar emmeyeki takattım. Bugün biz İçki İşlemini Mavi Minister bilen, Göç İdaresi Genel Müdürleri bilen görüştük. Bu meselini gün tertifine geldik. Ola biz bu bakanla alaydı devletle emri var. Şarkı Türkistanlıklarını köçede içeride tutup ıhtayığı yandırdığın bir söz konuşamaz. Bunda bir planımız yok. Hatırcam müstereh olsun, hatırcam rahat olsun dedi. Dedim. Ben hayran kalıdığım bir nesil var burada. Türkiye'nin sırtından. Bulup mu Uygurlar bugün davaya katkı zensil atkan, bir keyfiyet için kere atkan bir takım insanlığı var. Türkiye düşmenlik. Ondan Türkiye'deki teşkilatlığa boğan düşmenlik. Bu hiç kimin ahlak tanımaydıgan, hiç kimin tanımaydıgan derecede. Bir nesil çıksa şu an şunun üstü gider hal çöğündek bir konuş meselesi de aktif. Mesela ki şu ilandan o kadar rahatsız oldu ki bazıları o doğruda ciddi aşını mı tenkit kıygan yüz yazıklar köyduk. Men öyle baksın şu adamlar özü Türkiye'de bolsa, bu mağarif cemiyetinin minin ordumda bolsa, bu millet için ne mi kılış gerekti? Eğer kendi men şu günü, şu haberler bulup, şu işler boğanda, men cim turbağan bolsam, hiç ne mi demesem, kılımını erkek kıldımsam, kıpırdatmasam, cim turup şu günlerini ötkesem, bana millet ne mi deydi? Ey siz, yakınmam siz deydi, şundan mı? Bunda bir nesil olsun, kanda kılımız deydi, desem, inan bir sözden bulaş gerek yemez mi? Ben söz kılavuşum için bu işini icra kıldığın, eğer kendi iş bulduğun olsa icra kıldığın merkezi olan devletki demdim. Bunu dedim, ulaşım da dedim. Ben onu halkım gibi kıldım. Hem de ketti, Allah'ta neç gün ötti. Şuna olan bu Zinet Gülhem şiirimizdeki haberi bana, bir men bilmeydiğin bir numaradın bir kardeşimiz bunu yolladı bana. Takıt başka gün tertifki kemmegenti bu. Bana yollayan diken bir bir ehval dedi. Ben o adamla hiç tanımasam mı? Benim ismini mi tanıştı mı dedi. Mışında bir ehval, yolu seyli bitirdi dedi. Derhal çünkü biz kendi devletinde diyen ben hile hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin siyaseti de onda Uygurlar'a hıyanet kılıp tutup apırdığın bir siyaset yok diyen ki hile hem de işini ben. Ama bir hadise oldu. Bizi zerbi verildi. Bizimki nimimiz, cinimiz sıkılgan bir mesele oldu. Yani ben bunu kıyallarını cinayetçi deyip karayım ben. Zinet Gül meselesindeki kulu olan kişilerini bunların ayrım ben tak tohtırım ben. Bunlar üstünde bizim devletin talep kıyallıklı taleplerimiz oldu. Bunun bu cinayet işle geldiğe soruşturma ve gerekli hukuki ceza verilişini talep kıldık. Muşu mesele ne? Muşunda bilgelik kim için devletin ki bu doğru ki biz gibi bildiğin esasiyetini ben bunu inıklaş gerek dedim. İnıklamayı tır bir nesil isek bulmaydı dedim. Biz her daim kardeşim muşunda bir vaziyet kılıçkaya geldi aldırak sallık kılmayımız. Köçedik adamla bir gep çıksa bombu kılıp partılıp gep kılalaydı. Ama benim bir mesuliyetim var. Benim korkuncum yok. Benim kimlikim var. Benim dernekimden hizmetleri retkisiyle bir rutin şekilde kitap oturdu. Ama lakin benim 20 bin'den cık, belki 22 bin, 25 bin'e yitildi de oylayayım. 20 bin'den cık, hem yeri tökülüp duğan, nurgun kıyınçılıklar var, sersan, perişan. Benim bir milyar düşünçülü az sanemez kardeşler. 22 bin perişan halde bir muhacir topluluk var. Bu yük kimden geldiğini de kardeşler. Elbette ben hiç kandat ve başka teşkilatla hiç çıkınmaydım. Allah'ım kılmende dep bakmadık demeyimiz. Allah muşu millet için, muşu muhacirler için terişkan en akıllı bir söz kıp koygan hemmetin razı olsun. Ama lakin bizdinki ne kadar bütün yüklünün, mağrib cemiyetinin dümbüsü gelam kegellikini bunu bir Allah bilir, bir biz bilir otimiz.
Hemme sahada xotnini bilan urushib qolgan, eridan tayoq yegandan tutib, kesal olib qolgandan tutib, doktorxonaga berish kerak, tutilib qolgan, Turkiyaga chirmayotgan, iqomati to'xtab qolgan, ya'ni san-sanoqsiz masala bizning kunda mushunda nefes ololmayman mushunda keldi. Mushunda bir paytda biz temkinlik bilan masalani kun tartibga ekilishga ehtiyojimiz bor. Her cemiyet teşkilatının ve şahsının özgü has karakteri bir üslubu buludu. Bazı adamlar Allah Tağı çoğukan selişini yakış gördü. Bazı adamlar az gep kılıp az dolap çıkış kılışını yakış gördü. Biz ikinci kıldın. Biz norgun işlerimiz var. San sanaksız. Bazı kişiler bir takım güruhla tört tane yeşikli tızıp koyup resimi geçişini yakış gördü. Biz mınlaçı yardım kılımız. San sanaksız yardım kılıbatımız. Hazır mı dönüp durup da aldığın adam yok. Ama biz bunu haber mi kılmayımız? Şimdi muşundak bir peyde ben aşu meselini bana bir kerindişimiz, ben tanımaydıgan bir kişi muşundak Tacikistan'a yollu bitip de bunu. Degen dikin ben derhal çocuk doktan ben bir sürü işte kılay dedim. Derhal nemiş kılışım gerek yana bu işin muhatibi boğan güç idaresini arayayım ben. Derhal genel müdür yardımcısını alıp hem evet dedim bana, evet dedim diyeyim. Bana onun kimlikini, muşu, torda yıkıp duruyordukken ilik, ikamet. Hoş. Bana geldi. Ben bunu yolladım. Yollab, mavo, bizim hemşehrimiz, muşundak İzmir'deyken tuk, bu Tacikistan'a yollanğallık haberi var. Bunun izdirik yok, bunun ağaçısı var. Hayır öyle, onda bir şey yok dedim ona. Onda yalgan diyendikken, yalgan emes bu, rast dedim. Çünkü bunun ablası var, ağaçısı var bunun. Yani ben evazını anladım. bu ikameti bana mı hani gördünüz mü? İkamet sizden çıkartan ikamet bu dedi. Evet. Diyendikin bu katli mümkün emez. Burada yanlış var falan dedi. Diyendikin o zaman aktıraylı dedi. Şimdi ben bunu bu kardeşimizle tekrar dedim. Bu da red kılavatı da o dedim. Desem biz bek saddedemdiyken biz deyin gep kılam işinip gitirdikken biz dedi. Kardeşim benim de uğraşamayım ben. Ama benim kıldığım işim bunun akıbetini koçalaş. Ben devam etmedim. Yalnız bir toktap kalmayayım ben. Yani bunu söyleyeyim ben. Sabır kılaylı dedim. Makul desem Allah diyelim bir gün tümay kan davul dedi. Ben takım bir kan çiğe hazır. Muşa işe tesir kök isteyle gidip çoğunluğuyla başka kişilerimi saldım. Bunu kılavatımız sabır kılan desem biraz ilgi kılaymı kan geplini kıptıken. Ben o kişiye cevap kılmayayım ben. Yani özem bilgen işine kılay dedim. Ben genel müdürge Andan ministerliğe çıkıp o gepni yetkizdim. Türkiye'de haber anlamam şu muhacirler meselesi de en tesirli cemiyetler var. İHA okşaş, yani başka insan haklarına koğdaydıgan cemiyetler, hukukçular cemiyeti, şu avukatlar cemiyeti, katarlık, halkara insan hakları, avukatlar insan hakları ve avukatlar cemiyeti, şu an misilen münasebet kılıp bunu ciddi bir şekilde gün tertipi ekiliş doğrusu da görüştüm. Bunu görüşüp, degenden keyin bunu sürekli bu aralıkta bir iki gün ötti. Bu iki gün içinde hem Türkiye'de amvi uçur sahalarda bu gepli enden keyin gün tertip geldi. Yıl çıkı başladı. Hemen bunu derhal etsi men bu doğruda bir köreşken den keyin tüncü kıtın bir açıklama yani bir bayanat karakterlik bir mezmun ilan kıldım. Buna da hemeyle körüp durdu. Yani bu Facebook'ta ve başka telefon uçurlarında üzemden imzası bilen yolladım. Buna da 3-4 gün öttü bana bugünkice. Nurgun işler, özgür işler oldu. Ama lakin biz bu noktada hiç kanda mesele belgen bayanatımızı yengüçlü olmadık. Üç elbet etmedik. Ben birinci günde ne mi diyen olsam bugünmüş oturup da. Ben diyen gibi hem meydandan bu gelmiş ikranda köy geldiler. Okşaşlı vakitte bir kolada telefonda ya bilgisi kompüterde benim bayanatımını köreleydi. Ben dedim ki Muş'un mesajında bir elim hadise konumuzda bir aram kıygan bir hadise oturgu çıktı. Biz bunu köç idaresi mesulları bile köreştik dedim. Köç idaresi mesulları bunda bir bu sen Uygur diyen adam Uygur emez. Bu Tacik bunun ismi Rahime Ahmedova. Biz bunu rast Tacikistan'a yolladık. Ama bu Uygur emez dedi. Dedi diyen geldi. Şunu sürdürüp kilo şunu dedi de ben halkımga hem münasi ayan bolsun de hükümet çünkü aklı var hem insanın aklı var.
Bu mesullar manda nimi digerlikini bilsin. Ve insanların işengen bu Hidayetullah Oğuzhan nim bunda diyen bir mesulga nimi de meydan kanda meydan tutup tu. Nimi de tu digenle fuksun dep mağamışın da dedi. Ama biz bunundan kanaatlenmedik dedim. Bana bugün eğer gipimle ben hiç üçerip etmedim. Şu günden koyup koygan yani bayanatım hazırlık için kanaatlenmediniz. Kanaatlenmedim. Hatta ben toktumay her kitim mani koyup yanı birisini onun çoğunu, onun çoğunu hatta Cumhurbaşkan, Muavin Reisi geçe biz bile yakşı yardımlı şevatkan. Muşu İHA'nın reisleri, insan hakları, cemiyetleri benden hemisiyle görüşüp hatta ki bazı gizliçilerle bu meselini gün tertip ekiliş doğrusu da bizimiz görüştük. Hemenesi özü için bulup kalmadı. Biz hemenesi dumbak çeliş gerekemez. Hatta bizden münasebetimiz bulmadan Türkiye'deki muhalefetinin ki vekilleri bize edeb koyuş arkalık bu meselini devlette gün tertip ekilişine talep olduk. Bu ahırkı muşu ülüşkün, ahırkı bayanat ilan kılış muşu Bakan İçki İşler Ministeri Süleyman Soylu'nun bayanatının 3-4 saat burun tüşte göç idaresi bir bayanat ilan kılışında mı? Hı hı. Şu bayanat kışı toktumayı tikir tikir mücadeleni biz verdik. Ben bir nesini de koyayım. Muşu 5-6 gün muşunçula güldür kalıp olup gitti. Bütün diaspora muhacirat koçulup gitti. Bir nesini ben dikkat çekeyim. Türkiye'de 30. teşkilat var. Neymiş kız sizi? Bir minut. 30. teşkilat var. Hidayetullah'ın özüne ne çıkart üstün gördüğün rehberli var. Ve onun kolluğu için mendilmecik, peziletlik, mendilmecik, süper küçük iyi olan bir lider de karaydığın tereftarlar var. Ama lakin dikkat kılıçlığı bir nesi var ki, bir adam yok olup gitti, bunu izdirik bulup atıldı. Ama meydanda Adem. Bir yalgız Hidayetullah var. Hükümet bile Hidayetullah'a vuruşu atıldı, deyişi atıldı, toktumay. Ben o çıktı. Ben minister bile görüşü atıldı, ben görüştüm. İçki İşler Ministerinin özü bile, yardımcısı bile, Köçmenler İdaresi müdürü ve yardımcıları bile toktumay görüştümmüş meselini. Ama hiçbir yerde kol bağlı hop bir gün demedim. Ne dediyse ben buna geçenmedim. Bana dedi ki, bu adam Tacik dedi. Tacik diken diken biz yollagan adam Tacik dedi. O zaman bu Tacik olsa ma ikametlik adam ne ketti dedim. Zinnetkül. Zinnetkül bu ne de? Bunu tapaylı dedim. Bu ne de dedim. Öyle fıkhınla haklı tordu o kadar bir nesli izip gitti. Esildi ben böyle de bundan nesli ki bizden tebiyetimizi bildik Allah bildi. Biz tordu değilken geplerge şikini bir çıkıp cevap kılıp ev var olduğunu edememez. Ama hazır Elik küzden paksı dekmişin de kiriz çıkan çağda toktamay sudun beşini çıkarıp kur kur kıldıgan. Elik ölegdin, leştin, taptın paylandıgan edemlerini mi kuru olaylaymış. Milletin beşiği musibet gelgen çağda bayram kılıp şunandın bir toplandın toka çoğullap başka bir bağvenni, elik üzümlemez bağvenni orduğan guruhla bir kısım naehli insanla boğallık üçün biz bu meselede bizge, ben özüm çıkmaydı mesela kerindaşlarımızın tepsisi oldu. Biz her daim iştikavma türükülde iştikavaydı, karavan yürüyürdü deydiğen mesele var. Şunu da ben geldik, hemen biliyordu bizde. Biz namış ötmüş şikicil işçi de mağrib cemiyetine hedef gelip, ölüme ala birlikine hedef gelip, insan ağzı ağın olmak dek til hakaretle bilen, naiti planlık, suikastlik, propaganda bilen, hatta cinimizde Hidayetullah'ın hayatı suikast kılış bardığın derecedeki gep sözlü bilen hareket kılındı. Biz bunun gibi sükut kıldık. Hakanda hücum, hakanda tertip, hakanda hübsenliklerine nispeten biz fakat neymiş kıldık dese? Biz fakat tedbir aldık. Karşı hücum koymadık. Neymiş koymadık? Bizden kolumuzda bilezik var mı? Bizden ağzımızda sımtı takalık mı? Biz bizge hakaret kıygallığı cevap verişke tamamen kadir. Bizge tuzak kurgallığa, bizde putlaşkı terişkallığa cevap verişke tamamen kadir. Ama lakin bizden bunda bir düşüncemiz var. Biz mafya emez. Biz lükçekle, yançukçula, guruh yemez biz. Biz dava ger, dava edemez. Bizde dava ahlakı deydiğen bir nesi var. Hepsiz ki Şerqi Türkistan davası da davanı, dava gerdi.
Oturup çıkan adamda dava ahlakı bulmadığı kadar bu milletki rahat yok. Bu milletini devamlı kalı sokaştırıp, birbirine muşlaştırıp, birbirini kutuplaştırdı. Öyle fıkhına bu iş gizil ceryanı da İstanbul'da, Türkiye'de bütün teşkilatının, bütün energiyası, bütün gücü birbirine tıllaş filan, birbirine yaman köküstüş filan, birden birinin yaman hikayelikini, birden birinin fezilet hikayelikini ispatlaş için lan hareket bulandı. Nurgun fullah hacilendi. $100,000, $100,000, $100,000 lira fakat bu iş teşkilatını birbirine yıkıtış için desmi silindi. Desmi sağan kuruhlarını biz bilimiz İstanbul'da. Full hacilendi. Kardeşler biz hemini bilimiz. Hikayesini tespit etken isimlinin bilimiz. Ama biz gekkamadık. Demiş ki biz lükçekemez. Yançıkçılığa görüyemez. Biz mafya grup istemez. Biz dava adımı. Biz dava adımı ki layık mamul kıldık. Biz eğer kendi aşında kavanga, kavusak, tıllağanga, taşatsak bizini kollayman de, bizini himaye kılman de başkalarına til bilen ya ki katlık sözlü bilen cevap vergen kerindaşlarımızı görsek katlık agahlandırdık, katlık tenkat kıldık, agahlandırdık. Bizden ahlakımız bu. Biz muşunda bir peyde, bizdenki muşu kirizde cık dumbak çanmay, hakiki küyünep muş meselini derhal bir taraf kılmasak bulmaydı diyen karışta şıkılı vatkan alette bizgi kılını vatkan hücum ve hakaretle sebebidir. Biz haklı tıllısın meyli, mangaylı desek mi? Bizden sükutumuz ne? Bizden cim turup meyli, yolumuz mangaylı diken ne? Birileri acizlik deyip kaldı. Acizlik çoğalıp kaldı. Acizlik emez. Biz şikten çıkandı, dua bilen çıkınız. Minin keynimde şiktanı, şikuştanı sakçı mangaydı o, kardeşlerim. Minin ipşikim kovdumaydı o. Ben öğüden çıkanacak da sünnette ügetken dua bilen şikten on fıtığını besip dua kılıp çıktım etkini. Düşmelerinin, hasıdlarının, münafıklarının ki şeridin kovduğun de ben daim ağzında dua kılıp menvatım ben. Nurgun kulağını tutup tın, şıklaptırıp dua kıldığın kayra bu ayla akılarımız, kayrındaşlarımızın dua bilen sakkılıvatımız da böyleyim ben. Boğumuzu bunca pitne, bunca tuzak, bunca rezilliknin, bunca suikastın içinde müşünde öz yalgız keçilerde, kündüzül yalgız yüreydiğen bir adamın müşünde turalışı, menasından, nervisinden vakit yerilip gitmesi ki mümkün emez bu. Çidiyen miydi kardeşler bu? Çidiyen miydi? Ben, elhamdülillah, hasbunallah deyip koyup menvatı ben. Bazen turup, kudumunu yukatkan dek, öyledi balların başı yakıysa ben, cevap kısım, balam dadınız anlamadı gibi ağzına dedi. Aşı derecede kaldığımız meşgul kıp gitti. Şuna bilen, kardeşlerimizin tavsiyesi bile bir gün bir yere çıkıp kaldım. Eslim işe çıkıp, bu olsa eslimin hemen Nurgun verdiğin cevaplarım var. Birileri uç kaşkarı hedef köküstüp, kepki kallığımı biz layın meydimizde kerip çıkıp, ebti beşerisinde çoğuşka tamamen imkaniyetimiz var. Tamamen kollarımızda delil ispatlarımız var. Ama biz bu hesapla bizden işimiz emez. Allah hesabını Allah körep koysun dedik biz. Allah körep koysun deyip hizmet kuratımız. Ama bugün ne için çıktım? Ma hizmet ne? Hizmet gibi tesir köküste atıdı. Ma davadın bizden alıp yolumuzu tosap koyup atıdı. Onun için buraya çıktım. Şunun için biz şu... Hem halkımız doğru malumat yetkiliş intihamı rahmet yani. Şimdi ben bir çoğuşları biteyim. Şimdi bu meselede ahirki merhelikeye geldim. Ben de bu kadar ta şu bakanının ki İçki İşler Ministerinin bayanatı, burun kadar köç idaresinin bayanatı mı? Köyden ben takıttım. Onun adımı Uygur emez, Tacik falan fikir. Ben onu yanıtıldım, kılıp hili doluylaştım. Bu ne mi diyen gibi bu? Bu o kirgen bu olsa o zaman tapan Tacikistan'da dedim. Tacikistan'da olsa Tacik'in ekinan dedim ben. Bana ben cinimiz Allah'ın kolu ilki de. Ben aynısını genel müdür dedim. Aynı ekilan dedim Tacikistan'da. Yakında ekilimiz dedi. Demek ve de bu belirgen dedim. Bu cinayetçiliğine dedim. İzmir'in ki göç idaresi ne çıkartın bunu? Özbeklik yıkıldı, başkılığa kıldı, birkaç çıkartın kıldı. Bu mesele bu bir kıtınmez. Bu Uygur halkının ki bugün şunçla ağır musibet ki vakti de Türkiye'de nurgun adam var, jığlağı atıdı. Musibet vakti de bunda bir günde bizge köküste atkan bu kişilere karta. Eğer madem biz işimiz dedim, devletimizge işimiz, devletimizden rasmışında bir politikası bu mağalık işimiz. Ama lakin bir hakikat baki, muşunda bir nesi gerçekleşti mi gerçekleşti bana görüp durursunuz. Manaka cevap yok. Ben bunu dedim.
Biz bunu biz fakat cav kılıp haklıke elik özümüzdenki küçümüzde köküstüş, özümüzdenki ne kadar milletperver ikenlikini köküstüş üçün emez. Bu emeli cihetin muşunu sıkıştırış için kılvatımız kayrındaşlar. Bu 5-6 gün muşunçula külpetlik bir mücadelede ben isimli ataşını istemeyim ben. Kani bu adamla. Endekin bu tılavat kalla, insan oyla pıkanla bir insan Müslüman, bir Uygur ve hatta ki bir insan sayak tıl bilen tıllamaydı. Hatta düşmenini sayak tıl bilen tıllamaydı. Muşunda insan ağzıga anmaydıgan tıllı. Ben anlamam yok, anlamayım ben. Kıkla tıllıydı, depkiliydi. Anlamayım mı fakat? Bana evetken nurgan edemli sizin falan tıllıydı de videolarını evetip koysa anlamayı üçürütüm hemen onu. Fakat anlamayım ben. Aşında kılvatsak mı? Bu edemle muşunda edep kitabı atkandıkken bu bizim acizlikimiz de karab kaptı. De bugün miye geldik? Ama ben dedim ki, bu, ben yukarıda uçuklamam bayanatımını isip koyduk. Birinci günden tatip, bana memiş ikranı çıkan kadar lanşımaydı o de. O ne mi? Hidayetullah Oğuz Khan, göç idaresinin ki, mesullarının ki, bu kişinin Tacik Uygur'a emez diyen ki, işen mi geldi ki, kanaatlenme geldi ki, bu iş ta aydınlığa, uçuklukka çıkan kadar bu işin ki, akıdın. Boşaşmayı turduğallıkını bayanatında bağımının. Muşini eslide köygen adam maşallah, tabarakallah, Allah sizi küç kıvvet olsun, biz dua kılımız ki siz takımı küçlük olup muşu davanı için futup çıkın deyiş gerek bu gayede. Maksat o emez ki. Maksat kayılı ulaşamaz. Maksat hazır bugün bir kriz çıktı. Bu krizde bir tane kurban kıldığın elçikü lazım. Bu bana bugünkü muşu elçikü. Hıhtaymış şunu istedi. Bugün öyle fıkhına. Şarkı Türkistan marif herkete. Muşu Türkiye'de biz Şarkı Türkistan da menkegen çağda başka bir tane vakıf, bir tane cemiyet vardı. Birisi Türkiye İstanbul'un sırtıda, birisi İstanbul'da. Menkegen de bir namayiş köyümü gendim. Menkegen de bir Jığın Türkistan'ın konferans köyümü gendim. Ama Mağrib Cemiyeti hem Türkiye'de, hem dünyada, hem Şarkı Türkistan'ın diasporasının kalbide, fikride, sözüde, hem vatan işçidi mi? Abdülkerim Han ustazımız, Abdülkadir Yapçan akimiz ve başka nurgun ustazlarımız ile bizden vatanda bu fikrini yaydık. Şarkı Türkistan davasını, Şarkı Türkistançılıkını, Şarkı Türkistan'ın ki iznası boğan, otuzlu kurulgan İslam Cumhuriyeti'ni halkımızı esletip, Şarkı Türkistan davasının başka bir yerde düşmeniz de, başka bir yerle gitip, davağı zarar bir işinin hata hikayelik doğrusu da, bunun bu fikir, bu iddianı milletki sındırışı tarışkan biz bu. Bana şu sebeplik Abdülkadir Yapçan turmak için miydi mi? Bu sebeplik Hıhtay Abdülkadir Yapçan'ın Uygurlarını Suriye'ye besiş bir işten tozap, Hıhtay'a karşı hareket kılışka uğrulgan de mehkemeye sunmadı mı? Bana bu şey diye. Biz bunun için, biz bunu ikin ben de koyayım. Ben hiç kandak teşkilat, hiç kandak kişiyle hiç ne mi dalaşmayayım ben. Ben tıllamayayım ben, hakaret kılmayayım ben. Tıllamayayım ben, hakaret kılmayayım ben. Kullam dinki ergençi hizmet kılayım ben, başkalarımı kol dinki ergençi. Bu millet ki iş çağırırsın, hizmet kıysın. Bu meselede, Ziynet Gül kerindişimizden meselesi de bir teşkilat, Şarkı Türkistan davasını, bayrağını götürüp çıkan bir teşkilat ve bir şahısının ki kılıç kütü işlik boğan. Hemen nesini kıldım. Ama birileri digendek bir nesini kılmadan buluşu mümkün. Koçakı çıkıp, isyan kılıp, hükümet ki taş etip, tokmak etip, kıysak, aşında kıysak, bek noçı oltu digen buluşu mümkün. Bunun ayeti yakşı kongallik, isil kıyırındaşlarımız, minin suyumluk, isil dostlarım oylagan buluşu mümkün. Ben hürmet kılım ben. Bunda buluşu mümkün. Ama bizim her teşkilatının bir uslubu var. Biz şu namayişini kımadık ama bir bakanla, ben müşahede durup ikrandı deyme. Türkiye Cumhuriyeti İçki İşler Ministri Hürmetlik Süleyman Soylu Efendim'e halkımızın bu göç idaresinin beğen bayanı tatmin etmedi, ikna kılmadı. Siz bu İzmir Köçmenler İdaresi mesulları üstünden soruşturma kılıçınızı isteyiniz. Çünkü bu cinayet işledi. Bir soruşturma başlatacağınız ne? Ve Türkiye'de ızdırap içi de sarasime ve endişe içi de korkup durup atkan ma 20-30 man halkke bir güvence, bir işenç,
bir hatırcem kıldığın söz verişinizi istemem dedim. Endi bana bir saatten kin göç idaresi müdürü Nemik Kara canlı yayında açıklama başladı Uygurlar doğrusu dedi. Endi gördüm. Endi bir de devletinin özü has bir üslubu var cevap kılıçta. Süleyman Soylu mu bu bizden diyalogla ötkendiyken dedi ki Uygurlar meselesi Suriyelik mi er planga koluna kendini bağlayıp bir vetken bir hadisi boğan ötkendiki birkaç ay burun. Başka Çiçen ve Özbekli ile boğan ehvallı batı. Şu nesinden hemen kıskıçı zikir kılıp ötep, benimki ministerlik dönemimde 3 tane kaza buldu dedi. Kaza buldu, biz bilmezdin veya ki biz istemezdin mi? Şunda bir kaza buldu. Yani cümlende, inek cümlende değiliz ama yani şu manada yani biz bilmeyen veya istemeyen şekilde kaza buldu dedi. Bu kelime, ikinci kelimesi vicdanlarımız yaralandı dedi. Bu boğan hadisiye, bu Uygur'un kayıtırılışına, bu Mısırlık yaşının kayıtırılışına ve ondan burun boğan Özbek'in kayıtırılışına demek ki vicdanlar yaralandı dedi. Bu meseleye bakış açımız karaganda, elbette o kerindişimiz Tacikistan kayıtırılıp ketken, endinki hıtak ketti değilken. Bu kerindişimiz, ninki bu kaybı, bu açıkımız kayıtıp kemmeydi. Rast. Bu oranın tolmaydı bir adamın hayatının ki ket geldi ki bu hiç kanda hep oranın tolduğumaydı. Emalik'in bir devlet. Devlet bir nesil bir ehval yüzbegende milletinin aldığı çıkan çağdı deydiğin sözü malum. Devletle ara bir devletin erpilini çürütüp edem ölgende veya ki çigirada küçük bir tokunuş yüzbegende gelişmezlik bulup tutu cevap veriyordu. Yani münasebetini devam ediyordu. Biz bu boğan hadisede ki cinayi, bunu cinayet yapıldık. Bunu kıygan İzmir Köçmenler İdaresi'nin ki mesulları karşı bu bir cinayet. Ben hatta Cennet Gül kardeşimizle özümle köreşmedim. Ama Minaver Hanım bilen. Bahadır Hocam en ilk bir mesele. Bilmem. Minaver Hanım arkalık çünkü WhatsApp'tan görüşüyordu. Ben dedim ki bire dedim bu baştık ahval. Eğer aşu vatandım adam siz heva alalığındakin, aşu bolsa aşu sanımızdan ki balısının, çoğanısından aldığı geldikini haberi geldi o anda. Şunun bir resmi WeChat'ın yani ispat olarak evet ailesi, biz bunu takımını közüge sokup maniyim ama bu değil dedim. Bundan kararlı ben bir vasıt görüşmedim ama mağın kaygen uçurluğa nispeten kanaatlilik cevap gelmedi veya ki anısı bilen görüşemedim o, onu fıkmayım ben. Ana yani ikinci yanı ben dedim ki aşçı Cennet Gül kardeşimizi desil edip Minaver Hanım'ı dedim. Cennet Gül kardeşimiz Türkiye'ye kalsın. Kilip dava açsın dedim. İzmir. Çünkü açısı boğallık için dava etiş birinciler iş tutkunu. Dava açsın. Biz keyni tutarayla destek vereyli dedim. Maddi manevi cihetin destek vereyli deyip Minaver Hanım'a bunu tapıladım. Ama bunun deyilip kandav oldu, onun cevabı mankemedi. Bu bizim meydanımız. Yani Zinet Gül kardeşimizden bu oğlan başında bir açık hadisinin hikayesi başında geldi. Şimdi bir de biz bir teşkilat bulduk sütümüzle. Ben bir cinayet, bir ehval buldu. Bir devlet özünün bir memuruna ötkezgen bir hatalıkını, bir kaza oldu diyen sözünü yekunladı. Ama bundinkin bunda işte katiyi bulmaydıganlıkını devletimizden hiç kandak bir şekilde Uygur kardeşlerimizin sınır dışı kılış. Bunun içi de başkaları mı bayan Uygur'un sırtı da. Sınır dışı kıldığın bir siyasetimizin yokluğu da bunu bildiği geldiği için bu devletin ıgızda uç kaşkarı milletin aldı da medyanı aldı da değilken söz bağlılık için bu nesli işinimizin de. Şunun için bu meselede hemmeyle biraz insaf kılaylı. Ben bir devletemez. Bir teşkilat bulaştım bile, kullandım kegen bütün imkaniyetini seferber kıldım. Devlette en çok bir adam bile diyalog kıygan çıkımda, ben senin adımının belgen cevabı kanaatlenmedim. Bu tuğramez, bu cinayet işledi. Bunu sen soruşturma, teftiş kıl, üstteki kanunu hukuki cezalandır dedim. Bunun artık ne kanda değil mi? Bunu hemen kıldım. Hoş iyileştirmemde, naite yakışı güzel bir şekilde içip böyle bu işinin aldıkayını, ceryanlarını.